Knatimsoenggipa sakantikon ia Garo Top News Channel-ona rimchaksoa. Na·simang ia channel-oniko samtangtango inga bostrangni gimin koborrangko knasona man·enga. Da·alni mongsonggipa koborrangni katta bichongrang, NPP-chi dilenggipa MDA sorkario bakrimanina BJP dolrang kusi ong·tokjaenga. Bijoli wataniko namdapatna nangenga ine Power Minister parakata. Rongram Block-ni ning·o World Consumer Right Day-ko manianga. Power project-ko nipilaniko dakanggen. Dadenggre kal·chakramo manderangni mikronrangko porika ra·e nianga. Tura District Auditorium-o photo exhibition-ko ong·atangaha. Parakatgimin katta bichongrangni chu·gimikgipa koborrangko knangskana. Meghalaya a·doko National People's Party-chi dilenggipa MDA sorkario bakrimaniko on·ahani gimin BJP-ni mitam dilgiparang kusi ong·jaenga ine koborna parakata. Koborna parakatani gitade, gital sorkariko rikna NPP baksa bakrimahani gimin BJP-ni bang·bata dilgiparangan ma·mongni BJP dilgiparango kusi ong·gijaniko parakattokaha. NPP baksa bakrimna gita independent MLA-rangba sikanirang dongjaengachim indiba BJP-ni dilgiparang didihani giminsa independent MLA-rang NPP baksa bakrimaniko on·aha ineba BJP-oni kobor on·timgiparang parakataha. A·bachengode UDP aro PDF dolrang baksa NPP bakrimjaengani gimin BJP-ni MLA sakgnina cabinet-o biapko on·na miksonganirang dongachim indiba jensalo UDP aro PDF dolrang bakrimeaha, unon BJP-ni MLA saksanade cabinet-o biapko on·gija MLA saksanasan biapko on·aiaha ine BJP doloni man·angataha. Conrad Sangmani sorkario nichangalako man·enggipa BJP MLA saksako da·o MDA sorkario bakrimaniko ra·pilchina gita BJP-na kam ka·giparang didiatskaenga ineba koborna parakataha. Sorkario ong·ana bate opposition-o asongo nambatgen ine BJP-ni mitam dilgiparang parakataha. BJP dolsa NPP-na skanggipa bakrimaniko on·aha ine janapatengon, da·o BJP-ko NPP sorkari watchanggale an·tangtangsa bilo ong·skana joton ka·enga ine BJP-ni mitam dilgiparang parakataha. Indake ong·engon sorkariko rikanio BJP-ko nichanggalenga ine BJP-ni dilgiparang ma·mongni dilgiparang baksa agangrikenga aro BJP-ni MLA-rang je somoioba NPP-chi dilenggipa sorkarioni an·pilnaba gnang ine kobor on·tomgiparang parakataha. Batanggimin bilsirangoba BJP NPP-chi dilenggipa MDA sorkariko tangka paisa jakkalsreta ine man·angatenba sorkario bakrimaniko ra·pilna ka·mikkenatahachim indiba Dharmachota-ona kingkingan MDA sorkario bakrimaniko ra·piljahachim ine koborna parakataha. Meghalaya a·doko Power Department-ni kamrangko namdapatna nangenga ine Bristibar salo a·dokni Power Minister Abu Taher Mondal parakataha. Koborna parakatani gitade MeECL aro Power Department-ni officer-rang baksa tom·aniko ong·atanio a·doko Power Department-ni kamrangko chinga pilakni gita namdapatna kam ka·gen ine Bristibar salo Mondal ku·rachakaniko on·angaha. MeECL-ni a·dokna namdapaniko ra·bana aro a·dokni manderangna nambate dangdike on·na gita ua cholrangko sandigen ineba Mondal parakataha. MeECL-ko chalaianio kamrangko namdapatna gita dingtang dingtang committee-rangni ku·pati on·anirangko uamang name nigen ine Power Minister parakataha. Nanggenchim ong·ode MeECL-ko nambate chalaina chinga gipin dolrangnaba sorkari dolrangna pakwate on·skagen ineba ua aganangaha. Power Minister-ni parakatani gitade MeECL-ko distribution, transmission aro generation bakgittam dake sualaniara gipinrango pangchakna nangjana gita aro an·tangtangon ka·dongna man·a gitasa sualachim. Indake MeECL-ko nambate chalaichina gitaba Chief Minister-ba didinaba gnang. Ta·rakede man·janaba gnang, indiba MeECL-chi namdapanirangko ra·bana gita bang·en dakna nanganirang dongenga ineba Mondal aganangaha. Skangode Meghalaya a·doko nangana bate bijoliko man·achim ine gisik ra·pilaniko on·angengon uade skangni somoiosachim indiba da·ode a·doko bijoliko bang·en nangengaha ine Power Minister parakataha. Dingtang dingtang Power Department-rangna gro nangengani gimin janapatskaengon iani bidingo ua sorkari baksa agangrikman·aha ineba Mondal parakataha. MeECL-o kam ka·enggiparangni neng·nikanirangko maikai namatgen ine sing·anina aganchakanganiko on·angskaengon dormaharangkode bijoli on·anichi MeECL on·na man·na nangachim ineba Mondal parakataha. Da·o dipet chinga noksana chalaiengani gimin ia noksan ong·aniko komiatna cholrangko sandina nangenga. Ian official-rangko nambate nirokna gita MeECL-na dakchakani ong·gen. Uamangoni bang·batan pension-rangkoba man·jaenga ineba Mondal aganangaha. NTPC baksa songgrikani a·selba MeECL neng·nikanirangko chagongna nangenga ine janapatskaengon NTPC baksa neng·nikanirangko namatna man·genchimode MeECL nambata obosta ong·genchim ineba Power Minister parakataha. Re·anggipa Budbar salo West Garo Hills a·jani Rongram C&RD Block-ni ning·o donggipa Chinabat Bazar-o World Consumer Rights Day-ko Deputy Commissioner Supply-ni gita manidilangaha. Ia salko manianio Supply-ni Deputy Director B Boro jinmana aganprakangengon NFSA 2013-ni ning·o ong·enggipa dingtang dingtang scheme-rangni bidingo agantalataniko on·angenba EPOS device gita merongrangko ra·na Aadhaar-na biming segatna nangani gimin aganangaha. Aadhaar-na biming segataniko ia 2023 bilsini March 31 tarikona ra·doata hanigimin Aadhaar-ko ration card-rang baksa ta·raken chapatna man·a gita ta·raken Aadhaar-ni biming segatchina gitaba ua manderangko didiangaha. Ia tom·anio Tura State Food Commission-ni member Dr. Greenath K. Marakba dongpaijin mana aganprakangengon. Ia program-ko ong·ate manderangni bilrangni gimin agantalatanirangko on·ani gimin Supply Department-ko mitelpilangaha. Ia program-ko ong·atanio District Consumer Disputes Redressal Commission-ni member Luna A. Sangmaba jinmana aganprakangengon. Bree cha·enggipa manderangna on·gimin bil aro daitorangni bidingo talataniko on·angenba, ramram aro dam nom·gipa bosturangchi togiako man·jana aro nangan somoirango pangnan District Commission-ni dakchakaniko ra·china manderangko didiangaha. Ia tom·anio Food Safety-ni Assistant Commissioner Tangme Marakba jinmana aganprakangengon, cha·ani bosturangko breengon, pangnan bosturangko name nichina manderangko didiangenba, fortified rice-ni bidingo agantalate on·angjolaha. Ia program-ko ong·atanio department-ni official-rang, Timbolgre aro Silchichotgre songni nokmarang aro jolo songdongenggipa manderangba bakko ra·angaha. Meghalaya a·doko ru·utbea bilsirangoni matchotgija dongenggipa power project-rangko a·dok sorkari gital dake nipiltaigen ine Bristibar salo a·dokni Power Minister Abu Taher Mondal parakataha. MeECL aro Power Department official-rang baksa tom·e chanchirimani ja·man kobor ra·timgipa manderang baksa agangrikangengon, ia power project-rangoni bang·batan 2010, 2011 bilsirangonin matchotgija dongkuengani gimin, uamang ia project-rangni gimin name am·sandichengna nanggen ineba Mondal parakataha. Power Minister-ni parakatani gitade, ia power project-rangko kam ka·na gita je dolrang baksa sorkari MoU-o sign ka·grikahachim, uandakgipa dolrang baksa sorkari agangrikataigen. Ia project-rangko jako ra·na sikjaenggipa dolrang donggenchimode, chinga iandakgipa company-rang baksa songgrikaniko den·galpile gital company-rangko okamtaina nangnaba gnang ine Mondal aganangaha. A·doko bangke dongenggipa power project-rangoni mitam private power company-rang baksade 2007 bilsirangonin soi ka·grikahachim ine nikna man·aha. Re·anggipa Budbar salo Dadenggre kal·chakramo mega health camp-ko ong·atangenba manderangni mikronrangko porika ra·e sana bananirangko on·angaha. Ia mega health camp-ko ong·atanio Dadenggre Civil Subdivision-ni SDO Abhishek Gowda, MJ, mongsonggipa sokgipa ong·e bakko ra·angaha aro unbaksana Dadenggre CHC-ni Leprosy Inspector, Bakdalni Director aro gipin officer-rangba dongpae bak ra·angtokaha. Ia mega health camp-o dingtang dingtang biaprangoni gimik sak 298 manderang bimingtangtangko segate bak ra·angaha aro uamangna Shillong, Tura, Williamnagar aro Dadenggreni medical dolrang sana bananirangko on·angaha. Ia program-ko Gram Seva aro SBI Foundation-ni dakchakanichi Bakdal dol ong·atangaha. India sorkari Ministry of Information and Broadcasting-ni ning·o donggipa Central Bureau of Communication Tura Field Officer-ni gita salgnina Azadi Ka Amrit Mahotsav-ni bidingo ong·atanggipa photo exhibition-ko Bristibar salo West Garo Hills a·jani Deputy Commissioner Swapnil Tembe, Turani District Auditorium-o a·bachengate on·angaha. Ia photo exhibition-ko a·bachengatanio jengjalo donggipa 100 BN BSF-ni Commandant Ajay Tiwari, DDK aro DIPR-ni official-rang, Tura Government College-ni skigiparang aro dingtang dingtang institute-ni chatro chatrirangba dongpae bak ra·angtokaha. Ia photo exhibition-ko ong·atanio 1947 bilsini August 15 tariko British-rangni sasononiko jakgitel ong·atna krengdilanggipa pagitcham agitchamrangni noksarang aro sipairangni jakkalgipa dingtang dingtang silchidarirangkoba mesokna gita donaha. Ia photo exhibition-ko a·bachengate on·angani somoio West Garo Hills a·jani Deputy Commissioner jinmana aganprakangengon, a·songko jakgitel ong·atna gita an·tangtangko on·kange krengdilanggipa pagitchamrangni kamrangko gisik ra·atpilangenba, uamangni dakmesokanggipa kamrangko pangnan gisik ra·china aro daksiningchina gita manderangko aro mongsongbate chadamberangko didiangaha. India a·songni cricket kal·ani somoirango pangnan a·song gimik chakpaniko on·ronga ine toe janapangengon. India a·songo dingtang dingtang jat aro toromni manderang songdong a·chaengoba pilakan ku·cholsan ong·e janggi tangtokenga ineba Swapnil Tembe parakataha. India a·songni niam bidiko on·gimin bilrangchi jakgitele janggi tangengon, an·tangtangna on·gimin daitorangko pangnan gisik ra·china gitaba West Garo Hills a·jani DC manderangko didiataha. Da·alni kobor iano bon·aha, knatimsoenggipa sakantikon mitela.